Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Masiku apitawa takhala tikukuonesani zimene anthu akumapanga makamaka chipani cha MCP chikamadusa kuyambira mtsogoleri wa dziko lino amene ndi mtsogoleriso wa chipani cha MCP akamadusa m'malo osiyanasiyana zikumapezeka kunena kuti anthu akumakuwa ndi kumayankhula zinthu zosiyanasiyana. Nde apa tabweranso ndi video ina imene ikuonesa anthu kumangochi akukuwa galimoto ya MCP kunena kuti city voter. Nde kumene kuti kunali chinantindi cha anthu chimene chimakuwa moteremo, ndipo anthu amayisatira nkumayikuwiza galimoto imeneyi. Nde ife tili pano kuti tikuoneseni, tikuuzeni mvemvemve wa nkhani imeneyi kuti zikuti bwanji kwenikweni, komanso kuti tinene kuti anthu akupangiranje zimenezi. Pena munthu ukakhala ukumazifunsa mafunso ambirimbiri mumtima kunena kuti kodi mmene zikukhaliramo, mmene zikuchitikiramo 2025 zizatha bwanji, kodi anthu azakhala otani ndipo azachilandira motani kuzamva kunena kuti chipani cha MCP ndi chimene chawina, kuzakhala zinthu zotani, kapena nanga a MCP akazaona kunena kuti akuti ndi amene awina, iwo azachilandira motani. Ndi nkhani imene wina aliyense akuyenera kumazifunsa kufuwaka background pande sipali bwino. Aliyense akuoneka kuti ali ndi chikhulupiriro choti awina, komanso aliyense ali ndi chikhulupiriro choti ena ake sawina. Nde zikumakhala zinthu zoopsa kwambiri chifukwa mmene zikukhaliramo zikupereka mantha. Ngati anthu akumafika pokuwa chipani cholamula chonchi nkumachikuwiza, 2025 kuzakhala zinthu zotani? Mungathe kumva mmenemo kuti anthu akukuwa zinthu zosiyanasiyana, maka ena akumanena kuti apita omwewo kuti wa. Nde anthu amene akudusa pamene pa ndi achipani cha MCP, nde iwo akukakuwa kuti apita omwewo. Ndi zinthu zoti zosamveseseka bwinobwino kuti anthuwa akuganiza chiyani, komanso anthu m'mitima mwawo muli chiyani. Nde tidalena kale pano kunena kuti zinthu ngati zikamachitika, anthu amene akukuwidwa asachitenge ngati chimene chichidani, koma atenge ngati ndi mwayi wawo ofufuza kunena kuti kodi ife tikulakwisa pati, kodi tingakonze pati kuti tibwere tikhalenso kuti tatenganso trust ya anthu kachiwiri, chifukwa mmene zikuonekera mutu anthu aluza trust mwa chipani cha MCP. Nde tinanena kuti zinthu zikachitika motere munthu ukuyenera kukhala pansi ndi kuzifunsa kunena kuti kodi ndikulakwisa pati, ndipo ndingakonze chiyani kuti zinthu zimenezi tizipanga fix ndi kupanganso gain trust ya anthu kachiwiri. Sichibwino, ndipo aliyense ali ndi kusankha kwake. Nde zimenezi ndi zimene timakhala tikulimbikitsa kwambiri.
kaya wakunumani kaya wakunamzane yenu wakunumani amkwerekesani balibe yinanzanga yosata balibe yinanzanga yosata kaya wakunumani kaya wakunamzane yenu wakunumani amkwerekesani balibe yinanzanga yosata balibe yinanzanga yosata kaya wakunumani kaya wakunamzane yenu wakunumani amkwerekesani balibe yinanzanga yosata balibe yinanzanga yosata